Helo bawb, sut ydych chi gyd? Gobeithio bod chi'n cadw'n iawn. Yma dwi eich atgoffa chi y bydd Llanllanast yn cael ei gynnal ddiwedd y mis yma ar yr 8 o Chwefror am 4 dros Zoom. Mi fydd yna 3 gweithgaredd ac yna dathliad. Fyddwn ni gyd yn dod at yn gilydd i gael gwasanaeth bach byr. Hefyd, dwi wedi cychwyn clwb o'r enw Ceic-Iau. Mae Ceic-Iau yn cael ei gynnal ar Bnawn Dy Mawrth. Wan mae blwyddyn 2, 3 a 4 yn dod i Ceic-Iau erbyn 4 a da ni'n cael stori o'r Beibl a gwahanol weithgareddau. Ella weithiau fyddai'n neud rysait, adegau eraill fyddai'n neud crefft, neu fyddwn ni'n chwarae gêm. Ac ar ôl Ceic-Iau ar gyfer y blynyddoedd yna, mae yna Ceic-Iau ar gyfer blwyddyn 5 a 6 yn cychwyn am 4:45. Dan tua 4:45 neu hyd yn oed hanner awr 'di 5. Felly os ydych chi'n blwyddyn 6 ac awydd dod, dowch ata i ar Bnawn Dy Mawrth i Ceic-Iau. Hefyd, un peth arall. Chi'n gweld dydy gwaith Duw ddim yn dod i ben oherwydd yr pandemig. Mae yna becyn fel hyn yn cael ei anfon allan clwb plant drwy'r post. Nathon ni gychwyn tîm o hwnna ni ar gyfer wneud gwaith yn lleol, ond ydych chi'n gwybod be erbyn hyn? Mae'r pecyn yma yn mynd i 10 gwlad wahanol, a mae hynna'n gyffroes iawn i ni. Os ydych chi'n licio derbyn pecyn sydd yn cynnwys, dewch i ni weld, mae yna stori o'r Beibl, ac wedyn mae yna bob math o weithgareddau. Yna chi'r stori mae yna, a mae yna fersiwn syml, mae yna gwestiynau i chi i'w hateb, mae yna stori i chi lliwio, a mae ar ffurf comic, mae yna sialensau, mae yna bosau amrywiol, mae yna weddi greadigol. Hefyd mae fedrwch chi fynd ar fideo, cael fideo o'r stori, fideo o'r gân, a hefyd allwch chi gael y fideo yn Saesneg. Mae yna chwilair, a mae yna rysait yn y fan hyn, a gemau amrywiol. Felly, digon o ddeunyddiau. Ond os ydych chi eisiau cysylltu efo fi am unrhyw un o'r pethau hyn, i holi am Llanllanast, neu i holi am y pecyn, neu holi am Ceic-Iau, gofynnwch i mam neu dad gysylltu efo fi ar susan.panhyfryd@btinternet.com, a dwi'n sillafu'n enw'n Saesneg, neu mi fedrwch chi fynd ar Susan Williams ar Facebook, neu allwch chi fynd ar Cynllun y Fe ar Facebook a chysylltu efo fi drwy Messenger. Felly, gobeithio byddai'n clywed gyda chi. Edrych ymlaen i'ch gweld chi yn Llanllanast, gobeithio wir gallwch chi ddŵad. Felly, tan hynny, bob bendith a ta-ta tan to.